Ndagusuje cyane wowe ukurikirana channel Serge Hirwa official. Uyu ni Serge nyine mwarimu wa gitari nkuko mumaze kubimenyera, kandi ikindi nongeraho nuko nyine ndabubaha cyane kandi ndabemera abacuranzi namwe abanyeshuri muba mushaka kwiga mudukurikirana umunsi ku munsi. Reka nkumenyeshe ko rero ko uyu munsi tugiye kwiga indirimbo ya John Legend, indirimbo y'Inyamerika, indirimbo nziza cyane yitwa All of Me. Ni indirimbo icuranze mu buryo bwa strumming, ntabwo ari finger style, ni strumming, sibyo? Strumming ni uburyo ukora accompagnement, inota ryose, imirya yose nyine ikavuga isona nyine amajwi yose cyangwa se amanota yose. Okay, indirimbo rero icuranze mu buryo bwa strumming uko nabibabwiye. Noneho yayicuranze mu buryo bwo gufata mu buryo bwa game ya mi mineur, ariko yashyizeho capo muri fret ya mbere. Yashyize capo muri fret ya mbere acuranga mu buryo bwa mi mineur, ariko ubundi ubwo yabiri mu yihe game? Yabiri do re mi fa sol, yabicuranze muri sol dièse mineur, ariko nyine yacuranze mu buryo bwa mi mineur. Ariko uyu munsi reka mbanze mbumbishe curanze. Okay, noneho nkaba ngiye gukuraho capo kugira ngo nibura n'abantu batayifite mborohereze, kubera ko hari igihe ujya kwiga ibintu ariko ukajya wumva bitari guhuza game kandi wowe udafite capo ukumva nyine birakugoye. Reka ducurange muri game ya mi mineur n'ubundi bisanzwe. Noneho rero indirimbo itangizwa n'ubundi itangira afata amanota ya mi mineur. Inota rya mi mineur bafata umurya wa gatanu muri fret ya kabiri, umurya wa gatanu muri fret ya kabiri bafatishije urutoki rwa kabiri. Noneho bagafata umurya wa kane bafatishije urutoki rwa gatatu muri fret n'ubundi ya kabiri. Urutoki rwa gatatu n'urwa mbere, rwa kabiri, rwa gatatu, fret 1, fret 2, fret 3, fret 4 gukomeza. Noneho imirya babara bahereye hasi, string 1, string 2, string 3 gukomeza uzamuka kugera ku up to string 6. Noneho rero iryo nota nari nkubwiye harimo inota rya mi mineur, acuranga afata umurya wa gatanu afatishije urutoki rwa kabiri nkuko nababwiye muri fret ya kabiri, agafata umurya wa kane afatishije urutoki rwa gatatu muri fret ya kabiri n'ubundi. Kiri inota ryacu rya mi mineur. Arangiza strumming gatatu, tunagahita yimuka ku inota rya do. Inota rya do afata umurya wa kabiri uhereye umurya wa kabiri nyine ubwo nyine barabuhereye hasi. Noneho bagafata umurya wa kabiri bafatira muri fret ya mbere bafatishije urutoki rwa mbere, bagafata umurya wa kane muri fret ya kabiri, bagafata umurya wa gatanu muri fret ya gatatu. Aba bafatisha urutoki rwa kabiri, aba bagafatisha urutoki rwa gatatu. Ngiri inota ryacu rya do. Ahera mi mineur, sibyo? Mi minor, strumming wa gatatu, do, strumming wa gatatu. Naho yarangiza agafata sol. Ushaka wafata sol ya gutya ufatisha urutoki rwa kabiri muri fret ya kabiri, agafata umurya wa gatanu, agafata umurya wa gatandatu ariwo hejuru ufatiye muri fret ya gatatu ukoresheje urutoki rwa gatatu, agafata n'umurya wa mbere ukoresheje urutoki rwa kane wagahera hasi. Reba ni muri urutoki rwa kane muri fret gatatu ugafata umurya wa mbere, cyangwa se
ushaka ukanafata solo ya gutya agafatisha urutoki rwa mbere wa murya n'ubundi wa gatanu, gafata urutoki rwa gatanu, uwo murya wa gatanu ufatisha urutoki rwa kabiri muri freti ya gatatu, noneho urutoki rwa gatatu rugafata umurya wa kabiri muri freti gatatu, noneho n'urutoki rwa kane rugafata umurya wa mbere muri freti n'ubundi gatatu. Urumva izi ntoki zose uko ari eshatu ziri muri freti imwe. Iyi nayo ni solo. Curanga ngenda struminga inshuro eshatu. Nsigaje noneho inota rya re. Dufata umurya wacu wa mbere ukoresha urutoki rwa kabiri, umurya wa gatatu ukoresha urutoki rwa mbere, hose ubwo ni muri freti ya kabiri murabibona neza. Noneho ugahita ufata umurya wa kabiri ukoresheje urutoki rwa gatatu, umurya wa kabiri ukoresheje urutoki rwa gatatu, noneho ho ni muri freti gatatu. Iyi ni inota rya re majeri cyangwa D major, sibyo? Re majeri, re majeri cyangwa D major in English. Ahera kuri Mi minor cyangwa E minor, C major cyangwa Do majeur, G major cyangwa Sol majeur, D major cyangwa Re majeur. Iyo ni introduction. Ubu no kuririmba drawing me in, you kicking me out, got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in a beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what I hear me. I'll be alright. Ngo progression yacu twari turi gukina n'ubundi ni kwa kundi twaniyamanuza twatangije muri intro, n'ubundi niho akina kugeza ageze aha ngaha handitse bio, ageze aha ngaha avuga ngo be alright, niho ahitazamo A minor cyangwa La minor. Mbere twari turi gukina ya progression yacu twatangiye twiga. Drawing me in, you kicking me out, got a head spinning, be alright. Ubwo mise naruka kugira ngere kuri handi ha be alright, niho ahita afata La majeri cyangwa A minor. A minor ufata umurya wa kabiri ukoresha urutoki rwa mbere muri freti ya mbere, warangiza ugafata umurya wa kane ukoresha urutoki rwa kabiri, ugafata n'umurya wa gatatu ukoresheje urutoki rwa gatatu. Izi ebyiri ubwo ziri muri freti ya kabiri, uri muri freti ya mbere, izi ebyiri muri freti ya kabiri, niyo La minor. My head, ubwo basubiye si my head now so La minor, you're closing now out of my mind. Ubundi amanota yiganza muri ino ndirimbo, A ni E minor, C major,
G major, D major, kazamo na A minor, Re mi mineur, Do majeur, Sol majeur, Re majeur, n'inota rya La mineur. Atakaye ariko komeze nari. How many times do I have to tell you when you're crying beautiful too? Bringing every moon. Indirimbo nuko nguko ikinwa, uko nguko ikinwa, witoze ukora imyitozo kandi ujye unayumva ubundi ukore cyane. Indirimbo kwicuranga biroroshye cyane, icy'ingenzi nayo manota ayigize, noneho ukanitoza n'uburyo bwa strumming. Ubundi icyo cyari igice cya mbere. Mu gice cya kabiri indirimbo nzayibarangiriza yose n'ukuntu isoza. Murakoze cyane, murakoze kudukurikira. Kora like, subscribe, share and comment zanyu ni ingenzi, turazikunda cyane kandi turabibaha. Hasta la vista, ciao ciao.